Kopisanangan om tabi Malaysia Madani miampai ko doho id kiziri id Kabar Dusun do sodopon diti tadau Minggu ko-9 tulan ko-11 toun 2025. Nakanu Akademi Kenegaraan Malaysia, koupisan luguon menteri minonimung lobi 2000 tutumanud kopion dot ababayan paparokis Madani Sabah. Ababayan nosiliu impohon kiguno mamarati hontolon Malaysia Madani tumanud sinonong kotundunan, kataratangan om tonggungan sosial. Pinotosol dit luguan Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, kopogisusuaian tinaru, koubasanan om ugama id Sabah nopo nga ginoris Malaysia it apatut dot romiton okon ko pitongkiadon. Noboros disio sunduan Malaysia Madani mokianu tulun ngai sopintutun mamarati om mamantang id tiso om tiso. Kopongonjuran ababayan popokito'd pinggisaman porinta moi'd orotian do toinsanan tulun ngai ot sinonong kopiadangan om kogiroton. Suai ko popogirot kopiuhupan togirot porinta pisompuruan om pogun montok koburuon toinsanan tulun ngai Sabah. Ababayan paparokis Madani Sabah impohon popogirot pisompuruan om pomorotian Karalano Malaysia Madani. Manahak ilo kointalangan karait tonggungan mogigion dot mamarati sinonong om sunduan Madani katanud onom guas koboruon Malaysia. Tumanud dit molohingon tagad kotinanan Islam pototongkop Sabah Usia Datuk Sapawi Ahmad, sinonong Madani it alaid no nokoimbulai id Sabah osiliu'd impohon kiguno popoburu Malaysia it misompuru om otoronong. Kesejahteraan, keharmonian dan kukuhnya perpaduan antara kaum, antara agama di kalangan masyarakat Sabah ini sebenarnya adalah satu role model besar dalam konteks untuk mengangkat martabat negara ini sebagai sebuah negara yang maju. Rinuba isio id ababayan paparokis Madani Sabah i pinohimagon dit luguan Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ababayan dilo kitonggungan nogi'd papatanom sinonong tososongulun. Program Madani di Sabah ni dapat memberikan impak yang besar kepada para pelajar kerana seperti contoh yang dapat membentuk karakter seseorang individu itu menjadi seorang yang lebih, apa, bersahsiah dan lebih beradab dan juga dia punya akhlak juga semakin tinggi. Pertama kali dapat jumpa PMX pada ni hari, lepas tu dapat ilmu, lepas tu boleh share ilmu dengan yang lain juga. Saya sebagai wakil UNITAR juga rasa gembira lah sebab first time pergi ikut program macam ni. 77.83 riong ringgit pinopobi Yayasan Sabah montok kosinan palajaran toun diti. Kosinan dilo kapanahak kasanangan kumaa 5021 susumikul mantad pototongkop pogun. Ginumu dilo popokito'd koingkaasan somok 188.5%, piagalon 26.98 riong ringgit montok 908 susumikul di toun 2020. Ingkaa no pason dit boyoon Menteri Datuk Seri Panglima Hajiji Noor dit ontok Jerayawara Yayasan Sabah miampai'd tulun ngai nayatan zon tisan kotonobon saa. Pason pinolombus dit Menteri Koburuon Mogigion om Kotoranangan Tulun, Datuk James Ratib. Noboros di Datuk Hajiji koponuridangan Tabung Balajaran Pogun Sabah, TPNS, di toun 2022 nopo nga moi'd au otolikudan om onuan kopoguluanan o tanganak ngai tinimungan dit au songkuro konunuan. TPNS nakapanahak kasanangan kumaa'd lobi 15,000 susumikul. Kumpulan Yayasan Sabah nga au nogi monolikud pinggisaman monguhup kotundunan om kotoranangan tulun ngai. Pinapanau ilo'd maya mogisusuai ababayan kopongindopuan, pinsingubasan toilaan, pomutanaman om koburuon labus kakadayan. Ababayan mini karnival Kementerian Pomutanaman om Keterjaminan Takanon KPKM id Kampung Malimasuk, impohon popoinsomok kementerian miampai mogigion id siriba, lolobi no mororobuat om momomungkabun labus kakadayan. Noboros dit kumoduo menteri dilo Datuk Seri Arthur Joseph Kurup, ababayan mongukab kosiwatan kumaa'd porinta papatahak kuhupan bagal padagangan agro madani, boboroson kuhupan om nogi kaparagatan kotundunan i poporokis ekonomi nokoiyonon. Jadi apabila kita menjelajah juga, ini memberikan kita peluang untuk mengenal pasti apakah keperluan ataupun sektor-sektor yang ada potensi untuk kementerian kita lebih banyak bagi perhatian supaya kita dapat lagi meningkatkan industri pertanian di kawasan kita. Pinoboros disio isio po nogi puru Parlimen Pensiangan lobi 900 kilometer talun-alun id koiyonon dilo maso do insanangan, kaampai no ralan Sapulut-Salong Kakadayan Pagalungan om ralan Kampung Karamatoi. Pikikiro do opongo ilo do tulan kohopod 2026. Pinggisaman dilo kikotumbayaan kaanu popoingkaas piromutan, pomutanaman om ekonomi mogigion sokid. Bahagian pomutanaman wokon tadon kapanahan ekonomi Sabah, okon nopo nga nosiliu tadon konunuan do tulun ngai nga osiliu nogi tadon tagayo popoingkaas keterjaminan takanon pogun. Fokus kita adalah melalui visi sektor agromakanan yang mapan, berdaya tahan dan berteknologi tinggi. Ini bagi memacu industri pertanian dan juga meningkatkan ekonomi negeri serta kesejahteraan rakyat. Tolu hontolon tagayo'd onuan pogintangan dot koupisan pomutanaman Sabah montok mamagampot hontolon Sabah Maju Jaya, SMJ. Pinggisaman popoingkaas asil takanon okito'd maya kopoinggayaan tana pomutanaman. Kopolobusan pipiro komoditi tagayo popokito koingkaasan kopongunsub, wokon dilo nopo nga tupolo, nanas, piasau om kupi. Tanom ngai diti nakagampot hatus pihatus gontob kopolobusan asil nokoiyonon. Kabun mongingindapu nokoiyonon i papanau'd pomutanaman tosonong om organik nga nokohimagon nogi. Kami pergi menjual buah-buahan, durian itu, kami akan tunjukkan kami ada sijil, sijil MAGAP. Jadi pembeli atau pengguna dia secara langsung dia ada keyakinan dan rasa buah-buahan itu adalah berjaminkan kualiti dan kesihatan mereka. Sijil mendapat dia yang kami anu itu supaya kami jual. Bila orang nampak sudah kan kita ada sijil mendapat dia, orang yakin ni buah kelapa ni tidak apa ni yang mencemarkan dengan buah racun. 386 kabun kigina 2028 hektar nakaanu no sijil MyGAP. Damot 14 kabun miampai ginayo 183 hektar nopo nga nakaanu sijil MyOrganic. Nopomusarahan nogi projek suai, kaampai no kapamansayan kilang kupi id Nabawan om kilang mundok id Semporna, kihontolon mongunsub penanaman tagagayo. Ababayan geran pemadanan Change Upgrade Product, CUP, nopo nga pinotimpuun montok monguhup mongingindapu tanom popoingkaas konunuan, papalaab asil om papagayod padagangan. Kalau sebelum ni, sebelum dapat CUP ni, saya punya pengeluaran tu saya boleh dapat dalam sebulan dalam 300 unit macam begitulah. Tapi selepas saya mendapat CUP ni, bantuan CUP ni, saya punya pengeluaran tu semakin bertambah lah. Semakin bertambah ke 1500 ke 2000 unit lah untuk sebulan. Tolu longkod pinsingubasan pomutanaman id pogun diti pinogirot nogi miampai'd teknologi kawagu montok momogonop kopokionuan ginoris karaja bahagian tanom takanon i korikot gisom 20,000 tulun. Id timpu 5 toun diti, lobi 2,000 minsingubas miampai'd toilaan i koilo id bahagian teknologi kabun kawagu dot naanu pinalabus. Pinggisaman monilombus koupisan pomutanaman Sabah okon nopo ko popogirot ginoris bahagian agro takanon nga kapanahak kalansanan kawagu kumaa keterjaminan makanan id pogun diti. Miampai sokodung teknologi, pinsingubasan om kouhupan mogisusuai tinimungan Sabah do baino diti id ningkokoton togirot kumaa timpu tabantalan pomutanaman. Potilombuson dot Kelab Konduan Ikon Malaysia, KWIM, popogirot pinggisaman mongindapu konduan id Tawau maya mogisusuai kouhupan kaampai no ababayan kosimbanon mongindapu tongokoro konduan. Noboros dit kumoduo ponirikohon manganjur Ratnawati Sini, ababayan osiliu'd impohon popoimbulai'd mongingindapu tongokoro i ogirot om kaanu monongkialit. Suai ko manahak ponontudukan toilaan om poguhupan montok monguhup diolo mimpopori. Majukan usahawan-usahawan kecil yang berada di Tawau. Seperti mana yang kita maklum, sebenarnya usahawan-usahawan kecil di Tawau ni masih memerlukan bantuan, masih memerlukan, orang bilang apa tu, guide daripada orang yang lebih mengetahui tentang usahawan, tentang, yalah, pasaran sekarang. Rinuba' i Ratnawati dit kopongo pinopohimagon ababayan kosimbanon mongingindapu tongokoro koonduan id Tawau. Saya berharap dengan program pembangunan jati diri tu dapat setiap wanita yang hadir tu untuk dapat korek diorang punya potensi diri sendiri. Dan setelah itu, bila sudah ada program untuk pembangunan jati diri, barulah kita akan adakan program yang seterusnya untuk secara teknikal serta kemahiran. Program untuk usahawan-usahawan wanita, iaitu dari segi ekonomi dan juga pendidikan. Jadi mungkin ini dapat membantu ramai lagi usahawan wanita di Sabah. Okey, kita akan bergerak aktif dari Tawau, insya-Allah ke Lahad Datu, Sandakan dan Kota Kinabalu. Ababayan manahak pinsingilaan toilaan om ponontudukan montok monguhup di tutumanud dot popoimbulai'd konunuan om nogi popogirot kotumbayaan sondiri'. Ingkaa no kabar Dusun do sodopon diti ponsikou mantad doho id kiziri. Malaysia Madani, rakyat di santabi.